Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ve kanˇ paˆ htaꞈ pa taw, dawˇ law ve awˬ hk'aw lo nawˬ hui biˇ la tuˬ, dawˇ law tuˬ cawˬ la piˇ ve G'uiˬsha lehˬ, nawˬ hui yonˍ ve awˬ hk'aw lo ha lehˬ dawˇ sha ve teˇ ceuˬ le le biˇ la piˇ-oˆ. G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve awˬ hk'aw lo teˇ ceuˬ le le htaꞈ te k'ai-oˆ. G'uiˬsha ga laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui ve dawˇ law kuiˬ hpehꞈ gaˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, G'uiˬsha htaꞈ hto piˇ, G'uiˬsha htaꞈ lawˬ hkawˉ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ aꞈ piˇ. G'uiˬsha htaꞈ yonˍ ve chaw lehˬ, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ htaꞈ g'a mawˬ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ga laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ pon yaꞈ k'aw gu teh taˍ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui g'a juˇ k'ai tuˬ yoˬ.